Tere taas, kuna kodukontorid on endiselt tänasel päeval väga teemas ja veebikaamerate vajadus muudkui kasvab, siis täna teeme kiire ülevaate 3 Hikvisioni veebikaamerale. Esmalt aga kiire meeldetuletus, kui sa ei ole seda juba teinud, siis pane kindlasti subscribe või jälgi meie kanalit ja pane kindlasti ka like sellele videole, sest et see aitab meid väga palju ja aitab meie videotel jõuda uute vaatajateni. Nii, aga meil on siin 3 veebikaamerat, 2 neist on 1080p resolutsiooniga ja üks on siis 4K resolutsiooniga. Kõik need veebikaamerad toimivad lihtsalt plug and play meetodil, ehk siis lihtsalt ühenda USB otsaga see arvutisse ära ja rohkem midagi seadistama ei pea, et see töökorras oleks. Aga ma arvan, et esmalt alustame kõige soodsamast variandist. Teen selle kiirelt lahti ka ja see on seeriast ka kõige pisem veebikaamera, selline ta välja näeb. See on siis 1080p resolutsiooniga 2 megapiksline ning 30 kaadri sagedusega veebikaamera. Nii sellel kui ka kõikidel teistel veebikaameratel, mis me täna vaatame, on mikrofon sisse ehitatud. Selle konkreetse veebikaamera üks suuri plusse on see, et teda saab igatepidi painutada, liigutada, keerata, pöörata, kallutada, mida iganes 360 kraadi teha, kui vaja. Et väga paindlik selles suhtes ja nagu veebikaameratel ikka on sellel selline kinnitus olemas, et sa saaksid siis näiteks oma läpaka või monitori peale panna selle. Ning asi, mida paljudel veebikaameratel ei ole, kuid sellel on täiesti olemas, on statiivi jaoks ühendus. Objektiiv on muidu neil kõigil veebikaameratel 3,6 mm. Selle kaamera diagonaalne vaatelaius on 88,7 kraadi ehk selline päris standardne vaatelaius veebikaamerate kohta. Kaabel on siis USB 2.0 otsaga, kaabli pikkus on 1,5 meetrit ja see isend kaalub ainult 89 grammi. Järgmine mudel on natukene suurem, kuid üldiselt enam-vähem täpselt samasugune. Võtan ka korra välja ka ja välja näeb ta selline. Kaalub siis umbes 140 grammi, ehk siis natuke pirakam kui eelmine. Ja nagu ma juba mainisin, siis ta on enam-vähem täpselt samasugune nagu eelmine. Võib-olla mõned väiksed asjad, mida välja tuua, on see, et tema vaatelaius on natukene suurem, täpsemalt siis 90 kraadi. Kui eelmine oli 88,7 kraadi, siis tegelikult see nii suur vahe ei ole. Ja üks asi, mida selle kaameraga peab arvestama, on see, et teda ei saa pöörata, vaid saab ainult siis üles-alla kallutada. Ja samamoodi plug and play USB 2.0 kaabliga. Kaabli pikkus on natuke suurem, 2 meetrit. Ja siis kolmas kaamera on meil siis 4K resolutsiooniga. Võtan ta korra välja ka. No selle suurus on juba päris korralik, aga ma ütleks, et siin sees on ka vastavalt tehnikat. Tegu on 8 megapikslise veebikaameraga resolutsioonis 4K ja maksimum kaadrisagedus on samamoodi 30 kaadrit sekundis. See veebikaamera ühendub siis arvutiga USB 3.0 ühendusega. Tee kindlaks, et sul see olemas on, vastasel juhul sa ei saa kasutada 4K resolutsiooni, sest kui sul on ainult 2.0 ühendus, siis maksimum, mis sa kasutada saad, on 1080p. Ning erinevalt teistest kaameratest on sellel siis eemaldatav USB-C juhe. Diagonaalne vaatelaius on sellel kaameral kõikidest 3 kõige laiem, ehk siis 92 kraadi. Ja jällegist seda kaamerat ei saa pöörata, kuid saab kallutada. Ja loomulikult, nagu ka siin teistel veebikaameratel, on ka sellel siis statiivi ots või statiivi kinnitus olemas. Nagu ikka siis üks olulisemaid asju veebikaamera valimisel on selle pildi kvaliteet, seega vaatame kiirelt üle, millist pildi nad näitavad. Nii, ma panin kõik Hikvisioni kaamerad siia ilusti ritta. Siin vahepeal on näha ühte Logitechi kaamerat, mida ma olen ise kasutanud ja tahan ka võrrelda nende Hikvisioni kaameratega. Nii et hakkame aga pihta. Esimesena siis praegu näeme seda 4K veebikaamerat Hikvisioni poolt ja siit on väga hästi näha, kui laialt see pilti võtab. Üks asi, mida ma märkan praegu on see, et selle fookuskaugus on päris suur, et kui ma siin lähedal olen, siis ta mu nägu väga hästi ei fokusseeri, aga kui ma kaugel olen, siis mu nägu on juba väga terav. Et ta on mõeldud pigem siis suuremate ürituste, konverentside jaoks, kus sa soovid siis tervet nii-öelda saali pilti näidata. Järgmiseks on meil DS-U12 ja minu arust nii palju, kui ma praegu vaadanud olen, siis see meeldib mulle kõige rohkem, sest et sellel on pilt mõnusalt terav, värvid on paigas, fookuskaugus on väga hea ja lihtsalt minu arust näeb super välja. Järgmiseks siis Hikvisioni kõige soodsam variant U02. Ma ütleks, et see on ka väga soliidne. Üks asi, mis võib-olla vajaks natukene timmimist, on värvid, aga üldiselt mul midagi ette heita ei ole, et mulle endale väga meeldib, kui laia haardega kõik need Hikvisioni kaamerad on, sest et ma näitan kohe võrdluseks omaenda Logitechi C920 veebikaamerat, mida ma olen kasutanud
ja see vahe on minu arust tohutu isegi kõige soodsama Hikvisioni kaameraga, mis peaks olema circa 40-50 euri ringis. Ja see kaamera maksab poes üle 100 euro. Esimene asi loomulikult pilt tõmbus tohutult palju kokku. Sellel on vaatelaius palju väiksem, mille tõttu mulle just need Hikvisioni kaamerad väga meeldivad. Ja mulle praegu tundub siit vaadates, et Hikvisioni kaamerad on palju teravamad, et see Logitech on kuidagi väga pehme. Et kui ma võrdluseks toon uuesti DS-U12 mudeli, siis minu arust Hikvisioni pilli kvaliteet on tohutult parem ja arvestades, et see on väga palju soodsam, siis tundub väga mõistlik variant. Aga ma näitan korra veel uuesti kõik need kaamerad läbi ükshaaval. Siin on siis 4K versioon, U12, U02 ja siis minu võrdluseks Logitechi C920. Veebikaamera valimisel mõtle kindlasti, millise resolutsiooniga veebikaamerat sul on vaja, mis su eelarve on ja kui oluline on sinu jaoks see, et sa saaksid näiteks veebikaamerat pöörata. Kui soovid nende kaamerate kohta ise lähemalt uurida, siis loomulikult link nendele kaameratele on siin video all kirjelduses olemas. Järgmises videos vaatame üht veel võimsamat veebikaamerat, mis on mõeldud videokonverentside jaoks, nii et pane kindlasti subscribe, kui sa tahad seda videot näha. Ja sellega mina tänaseks lõpetan. Aitäh vaatamast ja järgmise korrani!